Hoi anō rā te iwi, kei te tirohia te rohe pōti o Te Tai Tonga i te rā nei me tō tātou whānau tuatoru. I kōrero tā mātou kaikawe kōrero a Irena Smith ki tētahi tauira Māori kātahi anō ka āhei ki te pōti. Kei te whai ēnei tama tāne i te ara mātauranga. Kei te whai a Richard Tapiata i te ture me ngā kaupapa Māori. Kia eke te mana motuhake, te Te tino rangatiratanga o te iwi. I tupu ngātahi rātou ko ngā uara Māori, ko te reo Māori. Ahakoa kei ngā 20 rātou, kei te mārō o rātou whakaaro tōrangapū. Ahakoa me kī kei te āhua tōtara wāhi rua ngā, ngā Māori o roto i te Pāremata i te wā nei, ki ahau nei, ko rātou tonu te kanohi mō Ngāi Tātou te iwi Māori. Te pāti kākāriki, ngā Greens, ki au nei he tauira pai rātou mō ngā pāti whāiti, nā te mea kua whakatinana e rātou ngā ture e rua, ahakoa kare, kare rātou i piri atu ki tētahi rōpū matua. E rua tau a Lee Kershaw e whai ana i ngā kaupapa o te ao tōrangapū. Had a look at other parties, especially Māori Party, the Green Party, which two parties I really, really enjoy, but being not as big as Labour, I'm just going to probably have to side with them. Ko Te Herenga Waka Marae tētahi o ngā wāhi ka tino kitea ngā tauira Māori nei, he mema o Ngāi Tauira. Nā whai anō e riri nei rātou ki te ture aukati i te nohonga tūturu a ngā tauira ki ngā rōpū pēnei. Āhuatanga ka kaha pā mai ko te ngarohanga o ēnei, ēnei rōpū. Ngā rōpū kua hangaia, kua, kua whakatūria ki te tautoko, ki te hāpai i ngā tauira kia eke panuku rātou i roto i ngā mahi. Kei a Rāhui Kātene o te Rōpū Tōrangapū Māori te tūru o Te Tai Tonga i tēnei wā. Engari he kaitōrangapū nō rohe kē tērā e pai ana ki a rātou. I ōna wā ka kōtiti haere pea ka, um, kāre e tika te, te haere i ngā wā katoa, engari i te mutunga iho ki au nei, i te nuinga o te wā kei, kei te tika. Koinei te wā tuatahi e whai wāhi ai ēnei rangatahi ki te tuku pōti. Ki te kore e pōti, tē taea te amuamu e pā ana ki tētahi āhuatanga o tō ronga nei. Ko te pōti tō reo, tēnei mea te te democracy, ko te, ko te pōti te whakatinanatanga o tērā. Engari ko Richard tētahi o te tokoiti, ahakoa kei raro iho te nuinga o te iwi Māori i te 25 tau, kāore te nuinga e tuku pōti, kāore anō te nuinga kia rēhita noa. Kāre e kore ki te, ki te rongo te rangatahi i tētahi reo e hiahia ana ki te, ki te tū hei māngai mō, mō ngā rangatahi, mō ngā tauira, kāre e kore ka, ka ara ake, ka ara ake te, te hunga rangatahi, ā, ka, ka tīmata pea te tahuri i ngā whakaaro kia, kia rēhita, kia pōti. Koinei te whare tauira, kaipōti tuatahi, kaipōti hoki i roto i te rohe Māori o Te Tai Tonga, He whānau ka whāia e Te Karere ki te rā pōti. Irina Smith, Te Karere. Me te aha, hei roto i te roanga atu o tā tātou hōtaka i te rā nei tūtaki atu ai tātou ki te whānau tuawhā nō te rohe o Te Tai Hauāuru. Heoi hei te Rāhina e tū mai nei ka whakarewahia e mātou ngā tatauranga e pā ana ki te rohe pōti o Te Tai Tokerau, hei reira tātou katoa kite atu ai nō wai te ihu e ahu ana ki mua, He aha hoki ngā kaupapa nui hei tā te hunga o roto o Te Tai Tokerau?